2025, leqdic ameqqran i d-yellan aseggas-a di temnaḍin yemxalafen di tmurt n Leqbayel, yerna d ismawen imeqqranen, ur yeshil ara, la production sur scène, Lewnis Ayt Mengellat, Ɛlawa d Ali Ɛemran. Tazwara, d'abord, je remercie le public, les artistes, bien sûr, Dda Lewnis, Muḥemmed Ɛlawa, Ali Ɛemran, i ɣ-yefkan laman norganiser la première édition de Sirocco Tour 2025. Am akken teẓram, Sirocco Tour yebda di Tegzirt, le 2 et le 3 août, syin akin nruḥ ar At Wasif. Après nruḥ ar Wad Amiẓur. Ass-agi aql-aɣ deg Uẓeffun. Iḍelli nexdem tameɣra n Muḥemmed Ɛlawa. Ass-agi d tameɣra tis snat deg Uẓeffun, Dda Lewnis Ayt Mengellat. Am akken teẓram, la tournée ad tfak azekka di lehna d ufennan Ali Ɛemran. D afrux, d abaḥan, nḥemmel-it, nettɛuzzu-t. Nessaweḍ-d presque à la fin de la tournée. Nesɛedda-d quand même sebɛa les spectacles, akka. Ass-agi d wis tmanya, azekka d wis tesɛa, d aneggaru. Jusqu'à présent, c'est quand même, on a essayé un concept de Sirocco Tour 2025. C'est un concept akken ad yili 2026, akken ad yili 2027, c'est une première édition. Deg-s, deg-s une expérience. Mais, alḥemdullah, akken d-nɛedda quand même, sbegd professionnalisme, toutes les équipes i yellan, kul yiwet txeddem lxedma-s. C'est-à-dire, nbeggen-d, voilà, la faisabilité de la chose, akken ttwaxdamen lecɣal. Ad tt-id-nawi! Ad tt-id-nawi! Aheggi tmeɣriwin ihegga-d, akken qqaren, s ufus n lemɛawna yal kul. Ama d Sirocco, ama d nekkini, s lkuti-w, s lǧiha-nnek, s lǧiha n Nabil, Ḥmed Semmaḥ, toute l'équipe, tout, tout, tout. Akken qqaren, s les services de sécurité, s lemyur, s les dayra, fkan-d, yal yiwen yefka-d afud-ines. Alḥemdullah. Alḥemdullah, mazal, ncallah, tura la tournée attan tekfa dagi. Mazal, ncallah, nettprépari ar zdat, ncallah. Voilà, Allah yesselmek a Tlili. Iya, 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 iya. Donc la tournée tɛedda akken iwata, am yal tikkelt, kul seggas, timeɣriwin i nxeddem akked Lewnis Ayt Mengellat, d timeɣriwin i icebḥen mliḥ mliḥ. Donc mi ara nettwali temlal tasa d way turew. Donc ma nettwali yiwen am ucennay ameqqran Lewnis Ayt Mengellat, yessemlalay-d tiwaculin, yessemlalay-d imɣaren, timɣarin, ilmeẓyen, tilmeẓyin. Donc d ayen yessefraḥen. Donc, agi n tmeɣra-agi, Sirocco Tour, d lḥaǧa igerrzen di la saison estivale-agi, xaṭer nḍewwer-d yal tama n Leqbayel irkelli dagi, Tizi Uzzu, Bgayet, Amiẓur. Iɛǧeb-iyi lḥal, ɛejben-iyi akk lɣaci-ines, kullec iɛǧeb-iyi dagi. Dagi aql-aɣ deg Uẓeffun, rrif n lebḥer. Ad d-nawi yiwet n taɣect isem-is A Lbabur. D yiwet n taɣect n Uleḥlu. Ad s-nessiweḍ sslam. Acḥal aya ur d-yettban ara. A lbabur cerreg lebḥur, am akken i icerreg wul-iw, ar tmurt ad tt-id-nẓur, ad tt-issinen warraw-iw. A lbabur cerreg lebḥur, am akken i icerreg wul-iw. Tameɣra teɛǧeb-iyi, telha mliḥ tmeɣra. Ad iniɣ tanemmirt i wid i d-iheggan tameɣra-agi, i Sirocco, Nabil Lounis, f uqerruy-is Nabil Lounis d imeddukal-is irkelli, yal yiwen s yisem-is, donc tameɣra tgerrez. U nusa-d ad nẓer Dda Lewnis, mačči usiɣ-d i wakken ad sleɣ i Dda Lewnis ass-agi, usiɣ-d bac ad s-nini kan aql-aɣ akid-k. Axaṭer ma bɣiɣ ad sleɣ i Dda Lewnis, ad sleɣ, qqimeɣ weḥd-i ad sleɣ, mi usiɣ-d ad s-iniɣ aql-aɣ akid-k. D aya, tameɣra tgerrez, voilà, lɣaci Allah ibarek yella. Iɛǧeb-aɣ lḥal, nesɛedda taswiɛt tgerrez mliḥ. Tanemmirt. Ssarameɣ belli tferḥem yis ula d kenwi. A Lewnis, ilaq ad tuɣaleḍ. A lqafel, ilaq ad tuɣaleḍ. Ad d-uɣaleɣ s lferḥ. Ǧǧiɣ-awen lehna d lxir. Nefreḥ yis-k dagi deg Uẓeffun. Nniḍen, ad sen-nini i wid d-iheggan irkelli tameɣra-agi, Sirocco Production, j'imagine la mairie Uẓeffun, enfin, tous ceux qui ont participé à faire de cette soirée, pour moi, un événement exceptionnel. Et pour vous ? Magnifique.